ke ekhaya and ndanxiba 2009 isivatho senkonzo. Hey besithi ayisuka uzawujika endleleni ifana nezicawe simane sizijoyina singabantwana becinga bafana usizawusindiswa siphinde siyeke, but ukusukela lo mini until namhlanje I think it's about 17 years ngoku ndingaphakathi kwale nkonzo and zandiziswe ngumzali ndazizela ngokwam. So inkonzo yethu iyinkonzo emnandi because inama-activities wabantwana apho uvumeleka khona into yoba ube ngumntana lo onguye, but uba ngumntana lo onguye oqeqeshiweyo nofundisiweyo into yokubana umzali uyintoni. Inkonzo yethu abantu abaninzi they think that mhlawumbi sihlala sishunyayezwa ngeBhayibhile okokoko. No, ayikho njalo inkonzo yethu. Ikufundisa ngokuphila, ikufundisa ngobuwena, ikufundisa ngokuziphatha, ikufundisa enye into ebalulekileyo futhi utata ayithandayo kapha enkonzweni ukuthi isikolo, yasithanda isikolo. Utata wethu ufunde egqithi, akamfuni umntana ongasifuni isikolo. So into yale nkonzo indikhuthaze kakhulu into yokubana I'm in a safe space because yonke into endiyidingayo ilapha. And ke ngoku laa nto yenza into yokubana ndibe a parent that lives in me. Ndithi noba ndenza izinto njengabanye abantwana ndikhumbule into yokubana hey ndinomzali ophila ngaphakathi kwam mna ondinqandayo into yokubana mandingazenzi ezinye izinto. Kule nkonzo yethu ke awunohlala ke vele ungenabo ubungqina. Udla ngotsho utata into yoba akekho umuntu ohlala phakathi kwale nkonzo engenabo ubungqina, because if awunabo ubungqina boba uThixo wabapostoli ukwenzele ntoni kuzawuba lula into yokubana mawuhendeke uhambe uzula apha esithubeni uthatheka zizinto ezenziwayo ngabanye abantwana. Noba ndiyazenza izinto ezenziwa ngabanye abantwana but ndiba nombuzo wokubana ndingubani na mna, ndikhumbule into yokubana mna ndingudade, because ufika kwam kule nkonzo ndanikweza igama nguba uPresti into yokubana ndingudade. So akufunekanga kweli gama likadade ndilingcolise ndihambe ezindaweni okanye ndibonakale ndithetha izinto ezizawungcolisa lo dade okanye mhlawumbi ezizawubuya mva zingcolisa inkonzo. So ekuziphatheni kwam ndiziphethe kuba ndisoyika into yokubana ndoyika uhlaza bani, because it's written kwi-Exodus 20 verse 12. It says that it says that I'm gonna put it like in Zulu because ngeZulu ivakala kahle. Ithi yazisa uyihlo nonyoko ukuze imihla yakho yande phezu komhlaba uThixo akubeke kuwo. And then xa isitsho kanjalo ithi make them known in their absence. Uthi xa uhamba edolophini njengoba ndingumuntu ohlala edolophini nje ndazi into yokubana uba ngaba ndiziphethe kakubi yonke le nto ikhombisa igama labazali bam, ikhombisa ingqeqesho abandinikeze yona, ikhombisa into yokubana ndiphuma ngaphakathi kwekhaya elinjani. So inkonzo yabapostile isifundise kakhulu and yabutshintsha ubomi bam and yatshintsha ubomi nobomi babantu abasecaleni kwam, because ever since I joined the church everyone in my circle andikwazi ukuthula ndingabaxoxela uba kwenzeka lento. And then enkonzweni yami sine-event kanje njengangoku I've got friends attendayo the service each and every year. Ziyaya, they don't want to miss the service because bayayazi ukuthi nabo bazobuya be-revived, bazobuya bejonga impilo ngenye indlela. Unyaka nonyaka ke apha ecaweni yethu sinikezwa i-annual greetings, siba nombuliso esinawo i-sort of incwadi kanje ebhalwe i-verses esizawujongana nazo kulo nyaka. Funny enough ke sana awuzuyi-understanda because uzayifunda wena ubone i-verses uthi ke ngoku xa so ulapha phakathi enyakeni okanye towards the end of the year ubone uba ezi verses ubuzifunda zonke zichaza kanye kanye obubomi ubuphila kulo nyaka. Uqonda thina utata uyazi kanjani lento but these are the challenges endizawujongana nazo throughout the year ukuzofikela ngeli xesha. So ukuba ngaphakathi kwenkonzo yabapostile kusisibusiso kakhulu, kuyasifundisa ukuziphatha, kuyasifundisa ukujongana nezimo esijongane nazo, because ngoku we are battling with i-anxiety ne-depression. Abantu badecide ukuzixhoma, abanye bazibulale bathini benze zonke ezanto, but thina because sina abazali esikwazi ukuthetha noba yintoni esifuna ukuyithetha nabo abangasijaji. There's a new challenge ngoku ethi we listen, we don't judge. Thina lo challenge apha epostile kudala yabakhona, nami ndifike ikhona that umzali will listen, will not judge you, and then koyika uthetha nomzali wakho. Loo nto ke ngoku kuyasifundisa as omama ke ngoku abatsha into yokubana masikwazi uthetha nabantwana bethu, si-understand about the generation yabantwana esibakhulisayo abafani nathi ngoba thina sakhula sibethwa, but abangoku abantwana kufuneka uthethe nabo ubamamele indlela abaziva ngayo ibalulekile and kufuneka ubanake ngoluphi uhlobo wenze njani ungenzi njani. So
ndonwabile, ndiziva ndonwabe kakhulu xa sisibheka kule nkonzo esibheka kuyo ye-Thanksgiving. Ndisiya nam ndinemibulelo kuThixo, ndiyobulela izinto ezintle nezimbi uThixo andenzele zona, because siyakhumbula kwincwadi kaIsaya 45, I'm not sure ivesi uba ngubani, 45 verse 5, I'm not sure, bazanilungisa abakwaziyo, ethi uthi uYehova phayana, ndingumenzi wobubi, ndingumenzi wokukhanya, ndingumenzi wobumnyama, mna Yehova zonke izinto ndiyazenza. So that is why ndisithi sibheka kuThixo ngokusiyobuyilela izinto ezintle nezimbi uThixo asenzele zona. Remember umthandazo wabapostile uthi ungasingenisi ekuhendweni, usisindise enkohlakalweni. That means uThixo angakwazi uba asingenise ehendweni, and ixhomekeke kuye nokuba uyasisindisa enkohlakalweni. That is why thina funeka sicele kuye into yokuba makasenzele ezi zinto, uyayibona. And enye into ke endiye ndayithanda kakhulu futhi kule umthandazo endakhe ndawubamba ke wabapostile, apho kuthiwa sixolele izono zethu njengoba nathi sibaxolela abo basonayo. There's a condition phayana into yokuba nawe uzusuke uxolelwe wena izono zakho, uzawufuneka nawe uxolele abanye abantu izono zabo, izinto abakwenze zona nawe funeka ubaxolele in order for you into yoba nawe ukwazi into yoba mawuxolele izono zakho. There's a lot endikufundileyo kule nkonzo, and there's a lot nam endisafuna ukufundisa abanye abantu, endisamcela uThixo into yokokubana andigcine ndisephakathi kwayo le nyama, nokuba ngaba zikhona izinto eziphazamisayo endleleni, andigcine into yokokubana ndiqhubeke ndilishumayele elivangeli, because baninzi abantu ababambelekileyo ezimbandazelweni. Abanye bayacinezelwa ziimpundulu, abanye bakhonxekile emhlabeni zizinto zasemhlabeni, but mna ndaba nenhlanhla into yoba mandibizelwe ngaphathi kwale nkonzo. Ezi zonto asekho kum. Now ngoku ndiyabona uba kufanelekile into yoba olithuma utata wandithuma lona, nam ndiliqhubekise ndihambe ndilihambise elivangeli wandithuma lona, because yena uluhambisile for 30 years elihambisa esikhokhela ngaphathi kwale nkonzo, and bekumnandi, kumnandi, kusemnandi nangoku.